Frank Castle ailesi bir mafya saldırısında öldürüldüğünde madalyalı bir deniz piyadesi ve örnek bir vatandaştı. O günden sonra Punisher olarak suça karşı tek kişilik bir savaş başlattı. Ta ki ölene kadar. Sonra Ghost Rider yani intikam ruhu olarak geri döndü. Ardından Galactus'un habercisi oldu. Daha sonra Thanos'un kara sağ eli oldu. Sonrasında öldü ve Valhalla'ya gitti. Thanos'un yaptığı yanlışları düzeltmeye çalışan Frank bir kez daha geri döndü. Zamanda geriye giderek bebek Thanos'u öldürmek istedi ama onun yerine onu büyüttü. Ancak Thanos yine korkunç birisi oldu. Frank geriye döndü ve Thanos'u aldığı yere geri bıraktı. Şimdi Frank geçmişte mahsur kaldı. Tanrı hepimizin yardımcısı olsun. Kozmik uçurumun içine uzun uzun baktıktan sonra Frank artık hiçbir şeyin önemi olmadığına, hayatın anlamsızlığıyla barışıldığında daha katlanılır olduğuna inanır. Yüzyıllarca bu anı bekler. Ailesinin öldürüleceği günden bir gün öncesine. Beyaz saçlı, insan kılığında Queens'teki eski evinin kapısını çalar. Kapıyı küçük oğlu Frankie açar. Frank kendisini eşi Maria'ya Fredo adında bir amca gibi tanıtır. Kocasına olan tuhaf benzerliği Maria'yı şaşırtsa da kanar. Okulda kavgaya karışan kızı Liza'yı almak zorunda kalınca Frankie'ye göz kulak olmasını Fredo'dan rica eder. Frankie büyüyünce süper kahraman olmak istediğini, babasının onunla hiç oynamadığını söyler. Frank ona kendisinin de bir kahraman olduğunu gösterir. Alevli haline dönüşür ve geçmişte kahramanlık tarihini nasıl düzelttiğini anlatmaya başlar. Anlattığına göre bir keresinde Fantastic Four'un düşen roketini kozmik gücüyle kurtarır ama enerjisi dönüşümlerini çarpıtır. Ekip Fantastic Five'a döner ve Frank alevli bir bisiklet olarak aralarına katılır. İlk görevlerinde Mole-Man'le Moloidlere karşı savaşırlar. Frank yaratıkları keyifle biçer. Bir bilim insanları ve kaşifler ekibine bir katilin uymadığına karar verince Frank takımdan ayrılır. Sonra eski dostu Galactus dünyayı yemeye gelir. Frankie'ye Galactus'u gezegen yiyen ama tanıyınca fena olmayan biri diye tarif eder. Galactus habercisi Silver Surfer'ı bir yiyecek dünya aramaya yollar. Uatu telaşa kapılıp dünyayı gizlemeye çalışır. Surfer dünyayı bulur. Uatu da Human Torch'u Ultimate Nullifier'ı getirmesi için uzak zamana gönderir. Reed silah kullanınca Galactus geri çekilir. Frank onu dünya yerine bir başka dünyayı, Tron World'ü yemeye ikna eder ve Galactus çok çabaladığı için Surfer'ın güçlerini elinden alır. Tron World'ün yıkımı yüzünden Galactus'la Reed Richards evrenin önünde yargılanır. Kimse üstlenmeyince Frank, Reed'in avukatlığına soyunur ve müvekkilinin katil değil sadece bir ahmak olduğunu savunarak davayı kazanır. Frank'i kahraman hikayeleri istediğini söyleyip yakınır. Frank de bir başka macerayı anlatır. Delia adlı asi bir Skrull dünyaya düşer ve telepatiyle Invisible Woman kılığına girip Hulk, Spider-Man, Wolverine ve Frank'i yeni Fantastic Four olarak bir araya toplar. Amacı güçlü bir silah olan bir robot canavar yumurtasıdır. Ekip Monster Island'a iner. Orada Skrull'lar ve Mole-Man birleşince sayıca ezilirler. Gerçek Reed ve Sue gelip Delia'nın hilesini açığa çıkarır. Yumurtadan çıkan yaratık Delia'ya anne diye bağlanır ve taraflar ateşkes yapar. Frankie amcasına teşekkür eder. Frank ona babasının aslında onu çok seven bir kahraman olduğunu, önemli işlerle uğraştığı için uzakta kaldığını, bir gün gelip onunla oynayacağını söyler. Gözünden de bir damla yaş süzülür. Son bir hikayede Fantastic Four Doktor Doom'a yenilip Ben Grimm ölünce Frank çöken Reed'e Doom tasarımı bir cihaz kurmasında yardım eder ve birlikte cenneti andıran diyara beni kurtarmaya giderler. Melekler yanlarında bir şeytan getirdikleri için saldırır. Ama Ben orada kalmak istemez. Arkadaşlarının acısı o diyarı sarsınca geri döner. Yaratıcı olarak beliren, hikayeyi sözcükler ve resimlerle kuran bir figür, onları güvenle eve yollar ve mutlu son çizer. Bu sırada Maria huysuz genç kızı Liza ile döner. Liza amcası Fredo'yu selamlamayı reddeder ve Queens'te Spider-Man'i gördüğünü söyler. Frank bunun 16 yaşındaki Peter Parker olmamasını umar. Lavaboya çekilip asıl planını itiraf eder. Ailesine yaklaşıp onları ertesi gün Kostasların elinde ölmekten kurtarmaya çalışmaktadır. Bunun kötü bir fikir olup olmadığını sorarken arkasında Uatu belirir ve fikrini öğrenmek isteyip istemediğini sorar. Frank onu görünce dehşetle homurdanır. Frank mutfakta Maria ve Frankie'ye Spider-Man'le olan geçmişini anlatmayı sürdürür. Bir keresinde Venom'la dövüşen Spider-Man'in simbiyotu Eddie Brock'un üzerinden ayırmak için onu kendine çektiğini, adamın da iç çamaşırıyla ortada kaldığını gülünç bir dille anlatır. Maria bunca zaman havalı sandığı Spider-Man'in aslında bir inek olduğunu kahkahayla şaşırır. Frank ilk günlerde ona ipleri gösterdiğini söyler.
Doktor Octopus'la savaşırken J. Jonah Jameson'ın Daily Bugle'da Spider-Man'i tehdit ilan ettiğini, Peter'ın ise olayı fotoğraflayıp para kazandığını anlatır. Peter kahraman olmayı bırakmaya kalkıştığında Frank onun vicdanını kullanıp sahneler kurarak yeniden kostümünü giymesini sağlar. Bir başka sefer Peter'la klonu Ben Reilly'e gerçeği baştan söyleyerek yıllarca sürecek bir kimlik bunalımını önler. Ölüm döşeğindeki May halanın sahte olduğunu, gerçeğinin hayatta olan Norman Osborn'un elinde bulunduğunu açıklar ve Ben amcaya Kanada'ya taşınması önerisini verir. Sohbet duygusal bir yere kayar. Maria kocasının savaştan döndüğünden beri ondan uzaklaştığını, günlerini kim bilir nerede geçirdiğini, sanki artık bir aile istemediğini ve orada daha mutlu göründüğünü itiraf eder. Frank bir askerin yoldaşlarının feda edilişine tanık olduğunu, hayatta kalmanın verdiği suçluluğun en iyi insanı bile derece derece uyuşturduğunu, öyle ki kendini iyi mi kötü mü sandığını ayırt edemez hale geldiğini anlatır. İyileşmenin mümkün olduğunu ama sevdiği kişinin ona yardım eli uzatmasına izin vermesi gerektiğini söyler. Maria bir umut olduğunu duyunca Frank belki der. Ardından kara kostümlü döneminin hikayesini anlatır. Uzaktaki bir savaştan dönen Spider-Man daha sert, daha çabuk öfkelenen biri olur ve siyahlar içinde dolaşır. Frank punkları aşırı hırpalarken gördüğü Spider-Man'e eşlik eder. Jen DeWolf cinayeti soruşturmasında ortağı sandıkları çavuş Stan Carter'ın Sin Eater katilinin ta kendisi olduğu, üstelik Nick Fury tarafından güç veren bir maddeyle beslendiği ortaya çıkar. Öfkeyle katili neredeyse öldürecek olan Spider-Man'i Daredevil durdurur. Sonra ikisi barışır. En sevdiği hikaye ise Peter'la Mary Jane'in yeniden kavuşmasıdır. Ayrı düşmüş ikili birbirlerini şaşırtmak için karşılıklı uçaklara biner. Defalarca ıskalar ve sonunda fırtına yüzünden ikisi de Denver'da mahsur kalınca havaalanında buluşur. Aynı yere sıkışan Doktor Doom'un kibirli hali işleri zorlaştırır. Özgür Latverya diye bağıran bir bombacı saldırınca Frank ve Spider-Man bütün gece baygın Doom'u Latveryalı isyancılardan korur. Peter'la Mary Jane tüm bu kaosun ortasında birbirlerine yeniden bağlanır. Frank de Mary Jane'le resmen tanışır. Bu tablo Maria ile arasındaki bağın yankısıdır. Frank'i Mary Jane kadar güçlü olmak istediğini söyler. Frank ona sandığından daha güçlü olduğunu, babasının da onun hakkında böyle düşündüğünü söyler. Maria akşam yemeğine tetrazzini yapacağını, kocasının mantar sevmediğini bildiğini anlatır. Fredo kalmayı seve seve kabul eder ve yukarıda Liza'ya bakmaya çıkar. Bu sırada Brooklyn'de Frank Castle'ın tarihini belirleyecek bir olay harekete geçer. Magia'nın başındaki bir patron, kendisine kafa tutan Hector Montana'ya ders vermek ister ve adamlarına ertesi gün teslimat sırasında Montana'nın oğlunu Central Park'ta herkesin gözü önünde asıp öldürmelerini buyurur. Frank üst kattaki odasında huysuz kızı Liza ile arayı kurmaya çalışır. Kız süper kahramanları saçma bulur. Gerçek kahramanların askerler olduğunu söyler. Frank kendisinin de bir kahraman olduğunu açıklar ve ona X-Men hikayeleri anlatmaya başlar. Bir keresinde X-Men'in mekiğini kullanırken Phoenix Force'u üstüne çeker ve alevli bir kozmik güce dönüşür. Hellfire Club'ın telepatı Jason Wingard onu ele geçirmeye çalışınca Jean Grey araya girip Frank'i kurtarır. Ama böylece Phoenix serbest kalıp Jean'in içine atlar. Jean Dark Phoenix'e dönüşür. Bir yıldızı yutar ve kazara koca bir gezegeni yok eder. Shi'ar hesap sormaya gelir. Bir düelloyla belirlenen sonda Jean, Tanrı'ya dönüşmektense insan olarak ölmeyi seçip kendini feda eder. Frank bu tür bir öfkenin en iyi insanı bile nasıl esir aldığını Liza'ya anlatır. Bir başka hikayede elmas bir kurşunla öldürülen Emma Frost cinayetini Bishop'la birlikte soruşturur. Şüpheliler arasında X-Men'in birçok üyesi vardır ve suçu üstlenen Angel Salvador'un aslında bir telepat tarafından yönlendirildiği ortaya çıkar. Liza hikayenin nereye gittiğini sorunca Frank bu kısmı atlar. En büyük müdahalesi ise bir felaket geleceğinden gelir. O karanlık gelecekte Frank tam bir savaş ağasına dönüşmüştür. Kitty Pryde ve Wolverine'le çatışmasında Kitty ölmüştür. İnsanlığın son umudu olan bir parçayı elinde tutan Frank, iki X-Men uğruna ölmeye razı olunca bunu onlara geri satmaya karar verir. Geleceğin bitkin X-Men'i Kitty yerine Frank'i zamanda geriye göndermeye karar verir. Telepatik olarak birkaç 10 yıl öncesine X-Mansion'a yollanır. Orada Kitty Pryde'ın bedeninde uyanır ve genç X-Men'e felaket geleceğini önlemek, Senatör Kelly'nin suikastını durdurmak için geldiğini söyler. Kimse inanmaz ama Wolverine bunun kesinlikle Ryder olduğunu doğrular. Gelecekte Sentineller bedenini hayatta tutmaya çalışırken, geçmişte Mystic'in Brother of Evil mutantsı suikast girişimini başlatır. Frank çıkışlarını beceremese de çatışmaya dalar. Destiny'yi etkisiz bırakır ve yeniden geleceğe ışınlanır. Bu çok bilinen Days of the Future Past hikayesidir. Bu sırada Liza bugün okulda kendisine sataşanları dövdüğünü itiraf eder.
Frank ona öfkenin en çok sevdiği insanları yaraladığını, onun esiri olmamak gerektiğini anlatır. Liza hikayelerini sevdiğini söyler. Frank ise için için kızının bu hale gelmesinin, giderek kendisine benzemesinin sorumlusunun kendisi olduğunu düşünür. Wolverine'le ikisinin birer huysuz olarak sürekli çatışıp sonunda küçülmüş bir mafya çetesini birlikte alt ettikleri bir hikayeyi de kısa anlatır. Derken kapı çalar ve karşısında genç Frank Castle, yani ailenin babası belirir. Genç adam ölmüş babasının hala memlekette iki kardeşi olduğunu hatırlayarak Fredo amcasıyla tanıştığını sanır. Fredo'nun gelecekten geldiği ve zamanda nasıl gidip geldiği sorusunu Frank, zaman yolculuğu hikayelerini fazla kurcalama ve tadını çıkar diyerek geçiştirir. Genç Frank, onun gerçek bir kahraman, ülkesine hizmet etmiş biri olduğuna kanaat getirir ve garajda birer bira açıp sohbet etmeyi, savaş anılarını dinlemeyi önerir. Frank genç halinin durumu kabullenmesine rahatlar. Ama garajda genç adam aniden dönüp eline bir beyzbol sopası alır. Amcası Fredo'nun kendisi doğmadan çok önce Sicilya'da öldüğünü, karşısındakinin kim olduğunu ve ailesinden ne istediğini sertçe sorar. Frank yalanının açığa çıktığını anlar. İki Frank Castle karşı karşıya kalırlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca hikaye önerilerinizi bekliyorum. Videolara erken erişim sağlamak için kanala katılabilirsiniz. Ayrıca süper teşekkür aracılığıyla kanala ve videolara maddi destekte de bulunabilirsiniz. Yalanı açığa çıkan Frank, garajda genç haliyle amansız bir yumruk kavgasına tutuşur. Maria dışarıdan seslenip her şey yolunda mı diye sorunca genç Frank durumu ondan gizler. Yaşlı Frank onu sakinleştirmeye çalışır. Günlerini Gazi lokalinde içerek geçirdiğini, kendisinde bir bozukluk olduğundan korktuğunu, ailesiyle vakit geçirmektense elinde silahla savaşmayı yeğlediğini bildiğini söyler. Kendisinin de tıpkı onun gibi olduğunu, bu yolun iyi bitmeyeceğini, birinin yardım etmesine izin vermesi gerektiğini anlatır. Genç adam dinlemeyince onu durdurmak için Cosmic Ghost Rider'a dönüşür ve güvenini kazanmak için savaştan bir hikaye anlatmaya girişir. Anlattığına göre 2. Dünya Savaşı'nda Kaptan Amerika'nın yanında Normandiya çıkarmasına katılır ve sahilde Nazilerle çarpışır. Bir süre sonra Kaptan Amerika kaybolunca Nick Fury ve Howling Commandos bir Nazi subayını sorguya çeker. Frank alevli haliyle adamı dehşete düşürüp kaptanın Baron Zemo tarafından kıyıdaki gizli bir üste tutulduğunu öğrenir. Ekip Nazi üniformaları giyip üste sızmaya çalışır. Frank yüzüne Red Skull maskesi geçirir ve gerçek Red Skull'ın yanından geçip kaptanın hücresine kadar ilerler. Ama Frank Almanca tek kelime bilmez. Sadece çok yaşa diyebildiği için örtüsü çabucak dağılır ve koca bir çatışma patlar. Kavganın sırasında Kaptan Amerika ile Bucky'yi tutsaklıktan kurtarırlar. Kaptan Zemo'nun fırlatacağı silahı durdurmak için Frank'e geride kalmasını emreder. İkili son görevlerine gider. Ama sonlarının nasıl geldiği herkesin bildiği bir hikayedir. Birkaç hafta sonra 30 Nisan 1945'te Frank Kartal yuvasına gider ve Hitler'i zincirleriyle sarıp öldürür. Naziler için daha yıkıcı olacağından ölümü intihar diye açıklarlar. Ama işi bitiren odur. Frank eve döndüğünde artık her şeyin bu maceranın yanında sönük kaldığını itiraf eder. Genç Frank bu anlatıyı büyülenerek dinler. Zamanda geri gitmiş herhangi birinin bir numaralı hayali olan Hitler'i öldürme hikayesinin doğru olup olmadığının umurunda olmadığını, hayatında duyduğu en iyi hikaye olduğunu ve öyle kalmasını istediğini söyler. İki Frank Castle kanlar içinde kalmış yüzleriyle uzlaşır. Genç adam karşısındakinin ülkesine hizmet etmiş gerçek bir savaşçı olduğuna kanaat getirir. Bu kez sahiden bir bira ikram etmek için içeri girer ve iki Frank arasında beklenmedik bir bağ kurulur. Bu iki Frank yakınlaşırken Uatu Ryder'ın tarihle oynamasının yarattığı sonuçlardan giderek daha da çok endişelenir. Meselenin gerçek boyutunu kendi gözleriyle görmek için zaman taşını kullanır. Gördükleri onu dehşete düşürür ve Ryder'ın ne pahasına olursa olsun durdurulması gerektiğine karar verir. Sabah iki Frank garajda birer bira eşliğinde kaynaşır. Yaşlı Frank savaştan döndükten sonra herkesin hayatından nasıl uzaklaştırıldığını, sonra bir gün her şeyin çok geç kaldığını ve önemsediği herkesi kaybettiğini itiraf eder. Genç adama ailesinin ona ihtiyacı olduğunu ama asıl onun ailesine muhtaç olduğunu söyler. Frankie hepsini yemeğe çağırır. Sofrada aile sıcak bir akşam geçirir ve genç Frank ertesi gün Central Park'ta bir aile günü yapmayı önerir. Maria bu fikre bayılır ve Fredo'yu da ısrarla davet eder. Ertesi gün Central Park'a giderler. Yaşlı Frank bugünü her gece rüyalarında yeniden yaşadığını, bağırışları, silah sesini, karısının çığlığını gördüğünü anlatır. Ama bu kez Castle ailesinin mutlu sona ereceğine kararlıdır.
Onlarla vakit geçirirken Frankie'ye başka maceralarını da anlatır. Bir keresinde karnavalda robot kılığındaki halkı durdurmak için çağrılan Ant-Man ve Avengers'a karışır. Bir başka sefer yaşlı Hawkeye ve Black Widow'la birlikte şekerden yapılmış bir binadaki düşman üssünü basar ve işi komik bir sakızlı topa bağlarlar. Parkta piknik neşeyle sürer. Derken uzakta bir kovalamaca başlar. Costa çetesi oradadır ve Montoya'ya kafa tutan adamı herkesin gözü önünde infaz etmek üzeredir. Yaşlı Frank bir bahaneyle ailesinden izin ister. Gitmemelerini ve peşinden gelmemelerini söyleyip Cosmic Ghost Rider'a dönüşür. Tetiğe asılan çeteyi tam vuracakken araya girer ve silahlarını alır. Ama tam o anda Uatu belirir. Namlusunu Frank'e doğrultur ve bunun hemen bitmesi gerektiğini söyler. Frank onu ailesinin duymasını istemez. Onlarca yıldır tarihi değiştirdiğini, hiçbir dalga yaratmadığını, kozmik ölçekte hiçbir şeyin önemi olmadığını, iyi bir aileye yardım etmenin ne zararı olabileceğini savunur. Uatu tek bir kelimeyle karşılık verir. Her şeyin. Uatu gerçeği açıklar. Bu an evrensel bir sabittir. Tüm olası gerçekliklerin bağlandığı bir çapa noktasıdır. Frank Galactus'un habercisi ve Mad King Thanos'un kara sağ eli olarak tarihin en önemli kişisi haline gelmiştir. Aldığı ve alınmasına yardım ettiği trilyonlarca can onun üstündedir. Üstelik hayatını Marvel çağının kahramanlarıyla iç içe geçirdiği için artık gerçekliğin tamamı ona bağlıdır. Eğer ailesini kurtarırsa bütün gerçeklik yok olacak. Zaman çözülüp hiçlik kalana dek dağılacaktır. Hayatını tanımlayan bu trajik an tüm zamanın en kritik anıdır. Frank yılmaz. Belki de her şeyin bitme vaktinin geldiğini, ailesinin bir kez daha öldürülmesine seyirci kalamayacağını söyler. Uatu acı içinde savunduğu her şeyi varoluşu kurtarmak için feda etmeye razı olur. Ve Frank'i öldürmek üzere silahını doğrultur. Frank ise soğukkanlıdır. Onu öldüremeyeceğini, çünkü kendi ağzıyla evrenin en önemli adamı olduğunu söylediğini hatırlatır. Uatu bunun doğru olduğunu kabul eder. Frank ise umursamaz bir küfürle kendi silahının horozunu kaldırır ve iki taraf silah çekmiş halde karşı karşıya kalırlar. Nevada'daki bir sığınakta tek başına içen yaşlı Frank'in karşısına Avengers, X-Men ve daha nice kahraman dizilir. Frank onlara hikayesini anlatır. Geçmişte kozmik güçlerle sıkışıp kalmış, ailesini kurtarmaya karar vermiş ve elindeki bunca zamanı can sıkıntısıyla tarihi değiştirerek geçirmiştir. Kahramanlar onu bir manyak diye anar. Doğru söylüyorsa neden hiçbirinin onu hatırlamadığını sorarlar. Frank o günü anlatır. Central Park'ta ailesini öldürecek çeteyi beklerken araya girer. İkisini indirir ama tam üçüncüyü halledemeden Uatu hayatında gördüğü en büyük silahla karşısına dikilir. Uatu ona küçük değişikliklerin kozmik ölçekte bir şeyi bozmadığını, fakat bazı anların o kadar kritik olduğunu, değiştirilirse gerçekliğin çatlayacağını anlatır. Ailesinin ölümü tek başına o kadar önemli değildir. Ama Frank, Galactus ve Thanos'un yanında milyonlarca yıl evreni yıkan, sonra geçmişe dönüp tarihi karıştıran birine dönüştüğü için artık her şey bu ana bağlıdır. Frank yine de tetiğe asılmak üzereyken Uatu elinde Infinity Gauntlet'la "Beni bağışla, başka çare bırakmadın" der. Uatu eldivenin gücüyle olanı geri çevirir. Frank savrulur, çete infazını gerçekleştirir ve Castle ailesi bu kez de kurşunların arkasında kalır. Maria ve çocuklar ölür. Genç Frank Castle karısının cesedine kapanır. Punisher yeniden doğar, gerçeklik kurtulur. Frank öfkeyle Uatu'yu öldüreceğini haykırır. Uatu ise onun bu anı hatırlamayacağını, kimsenin hatırlamayacağını ama tüm izi silmeden önce bilmesini istediğini söyler. Bugünü ve yaptığını ölene dek pişmanlıkla anacaktır. Frank cezasını anlatır. Onu hiç kimseye zarar veremeyeceği raft hapishanesine kapatırlar. Dünya onu unutur. Bir süre kendisi bile kendini unutur. Yıllar içinde parçalar yavaş yavaş geri gelir. Ama belleğinde boşluklar kalır. Iron Man ona potansiyel gördüklerini söyleyip Avengers üyeliği teklif eder. Frank reddeder. İşinin bittiğini, yaşlı bir adamı huzur içinde içkisiyle baş başa bırakmalarını ister. Yıllar sonra Ay'ın mavi bölgesinde beklenen an gelir. Yaşlı Cosmic Ghost Rider, kayıp silahları bulmak isteyen Nick Fury'e tek yolu gösterir. Uatu'yu öldürüp gözünü almak. Uatu'nun herkesin belleğinden sildiği Frank'i Fury tanımaz ama Uatu onu hala hatırlar. Uatu bir kez daha yaşananların en büyük pişmanlığı olduğunu söylemeye çalışır. Frank onu susturur ve suçun kendisine ait olduğunu, onun yalnızca yapması gerekeni yaptığını söyleyip teşekkür eder. Yıldızların güzelliğine birlikte bakarlar. Sonra Fury tetiği çeker ve Uatu'yu öldürür. Frank gözün artık Fury'nin olduğunu söyler ve onu genç halinin yakında peşine düşeceği konusunda uyarır. En sonunda Thanos'un eski gemisi Sanctuary'de uzayın gizli yıldız tarlalarında Frank, galaksinin koruyucularıyla beraber
içki masasına otururlar. Hikayenin tam olarak böyle olup olmadığını tartışırlar. Frank gerçeğin anlatıyı daha bağ kurulur kıldığını söyler. Derken masaya Thanos'un vasiyetinin okunmasına başlanacağı haberi gelir ve hepsi bu yeni işin başına toplanır.